Esimest korda elus. Ma olen närvis. Filmi debüüt. Ikkagi ju. Kohutav, kes siin filmil on? See nii halb näitamine. Igal juhul apteeker Melchiori filmi võtted. Päris filmi võtted. Ja nagu näha, me oleme Simpler Citizens, ehk siis sisuliselt kõige rohkem ekraaniaega saavad inimesed. Sisuliselt noh, on peaosaline. Siin oleme meie, siin on ülejäänud. Mind praegu riietatakse tavakodanikuks, samamoodi nagu poissegi. Vöökotid olid ka toona moes. Siia ma saaks panna kas mobiiltelefoni salamisi. Jaa, definitely. Või snackid. Nüüd ma lähen meiki ja mulle paneks pähe veel mingi asi, et ma oleksin täiuslik tänava kodanik. Me oleme need kõige lihtsama. Täiesti mats. See, kes peab pissima, on tänava kraavi, lihtsalt kes kodus tualetti pole ja kes peab kuidugi pühkima. Sa oled see, kes mitte kellel peale pissitakse. Ma olen ikkagi see, kellel siis veevõimalust ei olnud. Inimesed pitsasid oma magamistoast Pirtsa tänavale, siis ei saanud ka see, ütleme, see üldine hügeen võib-olla olla väga nagu viietärni hotellis. Nagu viskab natuke nagu siukest nagu jõukamad vaibi. Jüri on siukest talumees natukene. Siukest lihtne poiss. Kuigi me mõlemad on lihtne inimesed. Mida sa räägid? Sa mõtled ise välja? Ei, öeldi veel. Sa oled täpselt samamoodi simpler. Jaa, aga ma olen ikkagi natuke vähem simpler kui sina. Ma tahan lihtsalt öelda ühte asja. Ma arvan, et isegi filmitegijad ei tea veel seda, et lõpuks minust saab see kangelane. Natuke nagu ei usu ise endasse, aga film räägibki sellest, kuidas ma siis leian eneseusu ja päästan päeva. Draakonid ja loitsud ja asjad nagu ikka. Jah, oleks pidanud ristraamat, võinud läbi lugeva. Ühesõnaga ma saan aru, et kõik need inimesed, kes siin riietega tegelevad, on Lätist. Nii et nad kõik räägivad inglise keelt, siin see ei ole nali. Last touch. Ops, midagi teha ole. Vanasti me niimoodi riigides käisime. Kõik meie. Sanib Mary Rowe, what's my name in the film? What's my name? You don't know? Jüri. Jüri, jah. If you look at my clothes, then probably Saint Jüri. Nii, hakkame pihta, jah. Seisuse kohaselt tuleb öelda, et ei ole kõige vaesem ja uudis. Juba on hea. Nagu päris elus. Aga te olete selgelt kas mingi kaupleja, käsitööline või teener? No ma arvan, et midagi esimesest kahest. Teener või mõelda külgust. Ma ei usu, et ma teener olen. Noo. Tipi maha, elus on vaju. See on nüüd ikka korralik valdis. Ma olen ka mõned sõnad päeva õppinud, kuigi mulle ei ole antud senaarium, et ma ei tea, mis ma tegema hakkan. Ma igaks juhuks ikkagi mõned laused õppisin. Aga sa võid ettepanekuid teha, ma arvan. Ma teen kindlasti. Ma ütlen täiesti suvalise hetke, ütlen stopp. Aga minagi, kui ma tulen võluma, siis ma teen nii. Tere! Ma olen ikka sõrtsid minekul juba, noh. Siin annab praegu ikka atraktiivistus mõelda. Kuule, vaata, kes räägid, sa oled taevas ampuli. Kuidas saab inimesed niimoodi ära rikkuda? Kas te saate aru, kõik nutavad, seda ei ole meil veel juhtunud. Ja tõi tulemast Tallinnasse. Tõesti ilus päev on täna. Kiire. Ja seal on niimoodi, et on nagu toolid ja siis me istume seal. Ja me oleme registeri kõrval, jah? Tere! Hello, tere! Siin me nüüd oleme. Ja midagi me peame kohe tegema hakkama. Kas tule jälle näeme Markult ka. Aga Marko on praegu rollis. Piret, ma tahan ikka lõpuks öelda, et sa pidid hommikud ja sünnikud välja aknast liskama, mitte. Lähme ära ka ette. Piret, ole hea, korist ära, jumalist on. Sa just hakkad sööma, kui ära võtta. Oo, nüüd ma tunnen ennast rohkem nagu kodus. Tere, tere. Tere. Nüüd on näha. Nüüd me peame olema hästi tasa. Meid juhatatakse äkiste kohta Ilmo. Ilmo nüganen juba ja hakkab seal õpetus sõnu kellelegi. Nüüd me oleme jõudnud oma suguste sekka. Kõnnime siin kenasti niimoodi sünniku peal ja ootame ees. Vaata! Kriim valiti välja! Valiti välja!
Vahe tolastakse maha kohe. Jüri. Ilus. Kusjuures ma ei saa ikka aru, Jüri pidi olema nagu mingi siuke natuke edukam kaupmees. No ei ole. No ei ole. No vaata, et ta oleks nagu kirjust viskab natukene. Ja paneme teile ühe kindla putkapaika, kus te siis nii just tuled ostama. Ma saan aru, et filmi kangelane, keda kehastab Marko Matare, kõnnib meist mööda. Ja me peame teda korra vaatama nagu kangelast. Mis niimoodi? Kangelane. Siin. Ja tere, mina olen Jüri. Tervist, Andreas. Sa oled siin juba mitmendat päeva? Teist, jah. Teist päeva? Sa vahepeal käisid kodus, olid samasugune või said täna uue krimi? No, peaaegu, jah. Vaata, aga resissöör. Helm on väga tähts mees. Aga ta pole kordagi meie poole vaadanud segi. Miks sa tunne ära meid? Aga mis see filminäitleja elu on, on ju? Me oleme siin platsil juba kõva pool tundi kindlasti ühe koha peal juba seisnud, mitte midagi ei toimu. Lihtsalt sa oled positsioonis, sa oled valmis. See on vist natuke parema rolli kui meie, mulle tundub. Esiteks, ta on selle, no vaata, ta on õnneeriks. Mingi sõbra endale leidnud on ju. Ei, ma saan mingi rolli. Väga hästi, see vaatab, mis meil on. Ma võin eeringat ka. Värskeeringat, täiesti värske. Uskumatu. Meilga me ei jää. Vahepeal on suured arengud toimunud. Ma olen saanud veel jõukamaks. Ja ma ise tunnen, et kohe mu väärtus siin filmis kasvas praegu tohutu. Ja tema ka tänu selle kotile, sest miks sa annad kirve ja koti inimesel kätte, kes ei pääse filmi. See oli ebaloogiline. Näe, ja Aivar Riisalu on ka ilusasti võtnud ennast ajastudruuks ja tulnud sinise ülikonna ja sinise lipsuga. Praegu oli täitsa ärav situatsioon, me tegime proovi ja mis selgub, me saame nagu, me läheme päris pea näitlejate selja taha, see on ikka nagu. Kui siit tänekas ei saa, filmi ei saa, siis ma ei tea, kus üldse. Kirjad me Rovi on abil, ma arvan. Itse on jumal. Tead, Rovi on väga halva valikud teinud. Ma arvan, et meil need kaks esimest on päris hästi. Mul on isegi tunne, et Marko on natuke ise natuke tagasi hoidud, kui me oleme selle rolli sisult ära päästnud. Ei arvad või? Sa ei arva nii? No, ma ei tea. Meil on nüüd esimesed sooritused, kaks sooritust tehtud proov ja siis päris sooritus. Minu mõelest meil läks väga hästi. Ja mina ei oska kusagile vaadata. Mina ei tea, kas ma vaatan nagu... Sina vaata oma toote, mis sa tostnud. Ja ma vahel viskangi nii, et... Ja siis vaata oma abikaasa nagu otsa. Ja nii see film ära rikkuti. Oleme! Ma usun nagu päriselt juba nagu tõesti natuke, et ma ossime need kaalikad ja naerdöö. Peeret läheb juba nii ülpeks või noh, heas mõttes ülpeks, et juba hakkab sõnalist rolli nõudma, terve aeg lihtsalt räägib mu. Tänaval inimene räägib juttu, ta ei kõnni lihtsalt. Aga me oleme 30 aastat abielus, ma ei taha suga rääkida. Ei, ma ikka proovin. Mulle siis on, et see oli juba päris hea. Kus sul läks? See on tehtud. On, jah? Jah. Said särada nagu tavaliselt? Ma sain särada. Noh, mis tegid? Ma tunnen, ma arvan, et ikkagi... Mul tuli 3-4 sekundit, ma arvan. Valime nii, ma näitan sulle. Nüüd on see, jah. Nägid? Aga kuule, kui me juba siin oleme ja te niimoodi koos olete, mis tunne on olla abielus? 30 aastat. Kusagas, kui me turule tulime, me ei rääkinud ühtegi sõna vahel. Ma saan aru, et me ikkagi avaldasime muljet. Tuleb veel. See on nägu laiguline. See on tal kogu aeg olnud. Ta on haige, tal on mingi haigus. Mul on maks täiesti läbi. Tõtsa kriis. Vaat on ju, vaata. Ei võtta õlga, teeme läbi korra. No teeme. Kus kott? Kuule, kott. Mine too kott ära. Näe, kukkeres.
Kuule, ära tule sebi mu naist. Ära vaata te poole. Tal läheb ka, tal küll lambab plaks hooga. Ottema. Tule. Sa see kott jäta kaasa. Kott on. Mine võta kott. Oh, super. Hästi kiirelt üle vaatikud, kuidas meil läks. Ma arvan, et ei läks väga hästi. Kas jäime silma sulle kindlasti? No mina vaatangi ju seda, kellele ma käsklusi annan. Ma vaatan väga hästi. Väga hästi. Viis pluss. Sobite keskaega valatud. Super. Me oleme resissööri kinni püüdnud, sellepärast, et praegu tuli väike lõunapaus. Ole hea! Ütle meile tegelikult, me ju ise ei teadnud, mida me siin tund aega praegu üldse tegime. Milline seen see oli üldse, kus me kaasa mängisime? See on, te saate ennast siis näha teises osas. See on see hetk siis, kui koguneb rahvas raekohtu saali. Arutatakse seal ühte kohtu juhtumit ja seda siis viib läbi Melchior. Kui palju tegelikult, nii-öelda ajaliselt, sest me seisime siin umbes, ma arvan, tund poolteist, palju ajaliselt filmi sisse läheb. Ma õnnitan 7 sekundit. 7 sekundit! See on rohkem, kui me lootsime. Me arvasime neli. Kas kõik on sujunud siin nii, nagu sa lootsi? Ma näen, sa oled rõõmus ja rõõsa, sa ole pidanud üldse kurja häält tegema. Ei ole pidanud üldse. Kas eelmiste filmide puhul oled saanud teistest ujudas? Nimed Varmortahvlil ma jooksin üle rindejoone vahendaste juurde ja rääkisin, kuidas keegi peab surema. Siis jooksin üle rindejoorde omade juurde ja siis ütlesin, kaamera läks. Ja siis, kui mingi märkus, ma jooksin jälle üle rindejoone, mis on just 200 või 300 meetrit. Rääkisin jälle ära ja siis tuli jälle tagasi. Kulgaga suur tänu ja palju edu. Ma loodan, et me filmi ära ei rikku. Ei rikku, ei rikku. Me oleme natuke midagi juurde. Järgmised 3 aastat peame sellel välimusega leppima. Ühel nagu nii, teis on nii, kui on kui nii. Te ei rikku, te lihtsalt teete ainult rikkamaks meie pildi. Kott on. Ta on kott. Ah.